tilfinningin svona fyrir ja heimsmeistaramótið Katar og náttúrulega vináttuleikinn á móti Þýskalandi sunnudaginn og mánudaginn. Nú alltaf góð svona allavega í byrjun. Þangað til eitthvað annað kemur í ljós. Standið á liðinu gott, miklu betur en Maríana í fyrra. Það hann eitthvað smá krambúlurar en við komum aðeins í morgun og þetta leit ekki hræðilega út. Þannig að það alltaf ekki utan. Ekki utan. Það verður bara komið ljós um hann, en það þarf ekkert að fara yfir það meira hvað sem mikilvægur hann er. En við erum bjartsýnir að hann komi, en hérna. Svo bara gaman að við séum að fara allan á mótum. Það er, já. Séum ekki undirbúið okkur fyrir ykkur æfingaleiki, það er alveg. Ég held að þessi ykkur einast í maður saman á því. Ná, jú, menna það þarf að nýta tíma vel og nýta þessi leiki vel. Og svo maður svona eiginlega bara, þegar að fara að klæða í bitana, bara byrja þetta í kallar og drífa þessi þangað. Stýttist í það? Stýttist í það, en stuttu tími eins og fullt æfingum og fullt leikjum, þú þarf að nýta vel. Þannig að þegar að hólminni komið þá sé allt klárt. En ef við fyrir maður sem verið í Anna Pálma, ef allt farið að vestaveg og hann myndi ekki ná mótinu, ertu búin að sjá einhverjum svona þessum nýju leikmönnum eða svona einhverjum ungu leikmönnum sem þú myndir sjá fyrir að myndi taka á skarið? Ég myndi taka hérna og svo erum þetta bara með Arnar Atlason sem er okkurlega, hann með einhverja hátt í 200 landsleiki og ég spila þarna í gegnum tíðina. Svona. Ég bæði ólympíuleikunum í Peking og Austurríki og þar fram til götunum og ég held bara hann ekki mistur leik með Sandra Rafael í vetur og verið spila frábælega þar og hann laus um meiðsli og hann oft verið eitthvað plan þannig að ég held við séum bara vel settum með hann eða það er allt fyrir að vesta leik og ef Aron er líka þá erum við bara með hann líka þannig að nei, við minna, þú veist hvað sé að það segir sig bara sjálf það við viljum hafa Aron Bálmann það segir sig sjálf náma skoða landslið í heiminum sem er myndi vilja hafa hann í sínum lið og hann í formu upp á sitt besta er bara eitt besta handbóltamaður í heiminum það segir sig sjálft og við höfum saknað hans undanfarið en hann kemur ekki til með að gera þetta allt upp á sitt eigin spýtur og hann þarf hjálpa eins og aðeins En hvað svona stutt svona, hvað svona markmið í Íslands, hvað getur Ísland vonast eftir að ná hvað árangur getur Ísland ná að fá hann? Bara, við fyrir bara, erum ekki, nei Takk er svona eins og Dani 92 á EM Nei, ég meina, þú veist, sko, þetta hámyndar snýst náttúrulega mörguleitum ólífurleikana. Þetta gefur ekkert farseðilega þangað, nema innröðar endar, en þetta gefur farseðilega inn í ólífíukvali. Og það er svona heldur það sem flestir og við ekki allir svona að horfa á. Það er þessi ólífurleikar 2016 í Ríó. Fyrir mig alltaf hennar stærsta sekkjális í þessum Bosníuleikjum var ekkert að hámynda gátar endur missa möguleikunum að berjast um þessi sæti í þetta kval. Þannig að við ætlum okkur hangað og fyrst að skrifa því og komast upp í riðlunum og ef það tekst þá erum eiginlega liggum við þessi alveg saman hvort þessi 1, 2, 3 eða 4 sem við ætlinni það sterkur að því okkar alvöru mótir eru í 16 úr en bara að klysja en við þurfum bara að byrja því að taka eitt leik fyrir einu og reyna bara svona að hafa stígandi í þessu og sjálfstraust og þá hefur okkur allir vegi færi. Takk fyrir þetta og gangi vel. Takk.